Uyala utata uMosamseleku uba abizwe uJonas from a popular series kaNetflix etrendayo ngoku ebizwa The Polygamist. Nomayeni bethunani ke wathi gqi on social media, I think on Facebook, I think abe live esithi naye akavumi ndizayidlala ivideo yakhe molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. The Polygamist is trending ke bethunani apho sibona uJonas unonkosikazi kwavela nenye inkosikazi ayifihlayo waphinda watshata neside chick yakhe yasemsebenzini. Nanko siphinda simbona ethandana netshomi yomntanakhe. So ke kuthiwa utata uMosamseleku nguJonas, yena uyala ke nomayeni uyala. Uthi utata uMosamseleku yena, we should never accept something that is not us, they say it is us. Then umayeni ke nanko khakhe nimbukele on Facebook defending umyeni wakhe. Enezinye season yesithembu nangu baba uMseleku lapho uzani yena abantu bebuzinyo season of isithembu umthombeni ngizoqhubeka noJonas sobalinda nje balala baqhubeke ngiyambona umthombeni unibhekile nje bakade nimbuza nangu lana ngiyambona hayibo ngizombuka uJonas ngikhathi angithi lapha yana nihambe nithi umabani lo ngifuna ukuyibona kahle into eyenze phela ngiyibokile ngale kwaloka hayi ngoba nawe bengizoyiziba hayi ngeke guys musanobiza nomthombeni ngoJonas hayibo ngeke akuyena mhlambe nina nje nimcabangela kanjalo ayakayena uJonas kodwa phela ke mhlambe nani noJonas nonke ngokwenu. Utsho ke mayeni uthi singakhe silinge sithi utata uMosamseleku nguJonas akanguye tu uJonas nawo utsho engoyena wamanye amakhosikazi aye amthi hold accountable for izinto azenzayo phaa kuthando nesithembu akamenzi as a saint. Uyatsho ba akekho right sibabone bexabana kodwa noko hayi akavumi xa kuzawuthiwa ufana noJonas. So inoba uthi noko yena akenzi kakhulu njengoJonas uyamthethelela. Ushiba sekodwa bethinani uyamthanda umyeni wakhe andifuna uphosisa because this is not the first video endiyenzayo apho ke amthethelelayo khona, because kukhona kwenye ilive yakhe kukho umntu andazi wethu wathetha into krwada ebhekese kutata uMosamseleku. Umayeni wathi ungakhulinge uthethe ngolo hlobo ngomyeni wam, and ngumyeni wakhe kaloku ekugqibeleni lwabethinani tata abantwana bakhe. So ke utsho ke uthi akakafiki kwiqondo likaJonas from The Polygamist on Netflix. Mamgobhozi uthi khanitshoni noba nicinga ntoni ngale nto ithethwa ngomayeni esithi utata uMosamseleku makangafaniswa noJonas. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.